An·chingjok, ga·sutpile niabo. NPP te·aha. Woo! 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 Bon·kame da·alo an·ching National President Pa Conrad Sangmako anga mitela gita ska, ia cholko on·ahani gimin. Ripengrang, na·simang sakanti ia cholko on·e angna dangdikahanina, angna ka·saanina, anga bilongen kusi ong·a. Ripengrang, anga da·alo ku·rachaka, anga angni janggi tangenga dipet, jatna songna anga mikkang chakgen, anga re·dilgen, aro anga kamko ka·gen. Uni gimin hai na·simang sakantini ku·mongani, na·simang sakantini kam angna a·sal gita da·alo ong·aha. Hai mikkangchi ku·mongangna, hai an·ching mikkangchi re·mikkangna, ku·cholsan ja·ku ga·angna. A·chik a·song tangbangchina, Rongara Siju tangbangchina, NPP tangbangchina, na·simang sakantina da·alo mitela, NPP tangbangchina pilaknan Jai Hind. Mitelbea sir, nang·ni namgipa agananina, ku·batanina, aro nike ku·rachakanina. Isol nang· baksa ong·china, nang·ni pilak kam ka·anirango Isolni patiani ong·china. An·ching dake knaenga, aro banoba program dongana, uni gimin an·ching ia kan·dikbegipa Isolko mitelpilani programko an·ching da·on matchotataigenok. Anga on·tisa uie dapataikuna, na·simang sakantiko anga da·alo chunge grongna man·janaba gnang. Anga re·bapile grongaigen, chingko da·alo chingni National President, sorkari form ka·na chinga MLA sak 18-ko okamatenga, anga uamangko dilangna gita nangengani gimin, haida anga da·on re·angna nangaigenkon gita nikenga, anga uni gimin da·o Shillongchi re·anggen. Uni gimin, angko chunge grongna man·jaoba, an·ching bilsi gimik grongna man·aigen. Uni gimin, jerangan mirang cha·kuja, dongode noko mi alamala song·achim, dongode cha·angbojok, dongjaode ma·sia cha·paibojok ine sakantina anga da·alo aganatna gita sikenga. Mitelbea. Agangimin gita, na·simangni tom·tome ia somoio dikdiksa knatimanina aro bak oranina Isolko mitelchongmota. To an·chingni kan·dikbegipa tomaniko mitelpilaniko an·chingni pamongchi bi·e ia kan·dikbegipa meetingko an·ching matchotatna. Gimikan sakasrangnamo. Agangimin gita an·chingni dilgipa sorkariko, gitalgipa sorkariko form ka·na nangengani gimin, form ka·na okamatani gimin, ia attamni bako uamang Shillongona re·anggen. Uni gimin uamangni pilak re·anganirangna an·ching Isolko mitelna aro Isolo bi·na. Unbaksana electionni somoio da·si agangimin dilgipa agangimin gita, samungba gisik sa·grikanirang, sa·dikrikanirang man·aha, indiba iarangnaba an·ching saksaman kema ka·an baksa an·ching bi·na. Hai sakantian an·ching mikchepna, aro je biap ong·a an·ching Isolko mitelna, Isolo bi·na hai. Chingna ka·sabegipa Apa, ia somoini bakna nang·ko mairongpile mitelchongmota. Gitel, dingtangmancha na·a chingni A·chik a·song, chingni Meghalaya a·dokna ia salni bako dingtang dingtang dilgiparangko na·a chingna patitaiaha. Ka·sabegipa Apa, dake Meghalaya a·dok ia bilsio gitalgipa sorkariko riktaenba, mikkangchi chingni jatni a·songni namgnina kamrangko ka·angna Gitel je dilgiparangkon Gitel na·a seaha. Seokako man·gimin sak 59 ia salo seokako man·gimin chingni dilgiparangna Gitel chinga nang·ko mitelchongmota. Aro na·an iamangko seaha ine chinga bebe ra·a. Ia somoioba chingni mikkango chingni ka·sabegipa nang·ni nokol Rongara Sijuni gitalgipa changsate MLA ong·e seokako man·taiaha. Apa dingtangmancha nang·ni nokolko nang·ni seanirangko mitelbea. Na·a nambatako uia, aro nambatako na·a manderangna on·chongmota. Uni Apa ia somoini bako chinga ian nang·ni patigimin ong·a ine chinga ra·chaka. Aro uni gisepon Apa chingta dingtangmancha ia salko man·a dingtang dingtang neng·nikanirang, dingtang dingtang obostarangko, dingtang dingtang nokdangrango dingtang dingtang manderang chagrongaha. Politics ong·ani gimin, matnanggrikani, mitchigrikani, ka·o nanggrikani, dokgrik sakgrikani, iarang pilakan ong·aha. Apa dingtangmancha chinga iarangoba nang·o kemako bi·a. Apa chingni indakgipa gualanirangnaba na·a chingko kemako bi·a. Indiba mikkangchi, jeto ku·mongna gita man·gen, bakrimna gita man·gen, Apa na·a dakchakchina angjakan pakwate. Dingtangmancha, chingni dilgipa ia attamni somoio, da·o dikdiksa neng·take, Gitel, Shillong songjinmaona re·angtaina gita seengon, o Apa, chinga dingtangmancha uni re·anganina chinga nang·o bi·a. Uni pilak re·anganio Gitel na·a uamangko dilangbo, jedakode mamungba neng·nikani gri ong·e, ua biapo sokange changsatai jat a·songko rikna, uamang kamrangko ka·taina gita man·gen, ku·mongtaina gita man·gen, bakrimna gita man·gen, o Apa na·a ra·china jakon pakwatenga. Dake re·bapilaon chinga dingtangmancha uko nang·ni dilbaaninaba, dake nang·ni pilak kamrango dilaninaba, nang·ko mitelna gita man·gen. Apa na·a chingko dakchakchina. Ia somoini bako, Ia election-o kam ka·gipa dingtang dingtang nang·ni nokkolrangnaba Gitel nang·ko mitelbea. Jemangan chegipa ong·jaha, Gitel uamangnaba nang·ko mitelchongmota, uamangba je obostako uamang da·alo chagrongaha. Gitel ia nang·ni skani ong·a ine uamang ra·chakna gita Apana dakchakchina. Aro indakgipa somoio jat, torom, ma·mal aro dol basegija, indiba mikkangchi sakantian damsan ku·monge party wise ong·gija, indiba angni iaba kaman ong·a ine ku·mongna Gitel na·a ra·china angni jakon pakwatenga. Dingtangmancha ia somoio ia biapo tom·dakgimin sakantinaba nang·ko mitelbea, chel·a sepange sakantian sokbaaha, katchabe sokbaaha. Apa somoini bako uamang kusi ong·be katchae re·angpilengon, O Apa nang·ni ka·sae dilanganiko sakantinan on·china, aro sakantinan nang·ni pattianiko on·e na·an dilangchina. Dake mikkangchi chinga nambatao, mikkang ja·ku ga·na, ku·mongna na·a chingko dakchakchina. Dingtangmancha ia cholko nang·ni on·a nang·ko mitelbea, ia indakgipa salko nang·ni pattia nang·ko mitelbea, nang·ni nokkolko, nang·ni seahaninaba nang·ko mitelbe, uni pilak re·angarinangoba, na·an uamangko tom·tome dilangkuchina, nang·nan chu·gimik pakwate, pilak rasong mande ra·aniko Gitel chinga chubatao nang·nan on·e, Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Meeting matchotaha. Mitela.